doing those biblical Hemos hablado de principles. un sinnúmero de principios bíblicos. We've spoken about many different biblical principles. Pero yo hoy quisiera ir a 1 de Samuel capítulo 2, verso 30. But today I want to go into the book of Samuel, 1 Samuel chapter 2, verse 30. Hablar de otro principio To bíblico. speak to you about another biblical Escuche principle. esto para que usted vea lo importante que son los principios bíblicos. Listen to this because so you can know how important it is, what it is biblical principles. Todos los principios bíblicos All biblical principles se expresan en el Antiguo Testamento. is expressed in the Old Testament. Hay un verso bíblico, una base bíblica en el Antiguo Testamento There's a biblical verse, a base, que es reforzada en el Nuevo Testamento, ya sea a través de Jesús o a través de sus discípulos. that's reinforced through Jesus, in the New Testament through Jesus or through his disciples. Todos los principios bíblicos, All biblical ya principles, sea el principio de siembra y cosecha, whether it's sowing and reaping, el principio del acuerdo, or the principle of coming in accord. y hoy vamos a estudiar otro que se llama el principio de la honra. But today we're going to study another one, which is the principle of Diga honoring. el principio de la honra. Look to your neighbor and say, principle of honoring. Dice la palabra en 1 de Samuel capítulo 2, The word of God says in 1 Samuel chapter verso 2, 30. verse 30, Porque yo honraré a los que me honran, for those who honor me, I will honor, y a los que me desprecian serán tenidos en poco. and those who despise me shall be lightly esteemed. Ahora, lo primero que tenemos que entender And first thing we need to understand, para poder entender mejor este principio to better understand this principle, es en qué idioma fue escrita la palabra honra. is in what language was the word honor written in. Este verso que leímos This verse that we está read en 1 de Samuel, is in 1 Samuel. o sea, es parte del Antiguo It's Testamento. part of the Old Testament. Por lo tanto, fue escrito en hebreo o en arameo. So it was written either in Hebrew or Aramaic. Y la palabra honra en ese idioma que fue escrita And the word honor, which in that language was es la written, palabra kabed, is the word kabed, que literalmente significa esto, escuche, which literally it means, listen, ser pesado, to be weighed, tener peso, to have weight, tener importancia to care, to have o importance, ser digno de respeto. or to be worthy of respect. Ahora mire a su esposa Now look to your y wife, dígale kabed. say kabed. Y la esposa no contesta nada porque uno de los significados es tener peso. And the wife doesn't respond to anything because one of those meaning is to have weight. Pero de esta palabra, But kabed, that word kabed proviene o viene el concepto comes from the concept, de la gloria de Dios kabod. from the glory of God called kabod. La idea que quiere reflejar esta palabra en hebreo The idea that this word wants to reflect in the Hebrew, es que una persona honorable es quien tiene un peso that a person that is honored has a weight o una importancia en nuestra vida. or an importance in our lives. En otras palabras, In other words, lo que nos dice el principio que encontramos en 1 de Samuel capítulo 2 verso 30 what this principle tells us in 1 Samuel chapter 2 verse 30 es que si nosotros le damos peso, is that if we give a weight, valor value, e importancia a Dios, importance to God, Él también va a hacer lo mismo con nosotros. He will also do likewise with us. Tristemente, Sadly, vivimos en una generación we live in a generation que no comprende el valor de la honra. that doesn't comprehend the value of honoring. Exige mucho, They exceed of much, pero pocas veces practican la honra. but little do they practice honor. Sin embargo, el reino de los cielos es completamente diferente a esta generación. But on the contrary, the kingdom of heaven is very different from this generation. En el reino de los cielos la palabra honra In the kingdom of heaven, the word honor no es una simple y sencilla sugerencia, is not a simple request. es un principio espiritual It's a spiritual principle que desata una victoria para su pueblo. that releases a victory over its people. Es más, déjeme compartir esto con usted. Let me even share this with you. La honra es uno de los lenguajes favoritos de Dios. Honor is the language that's favorable unto God. Desde Génesis a Apocalipsis, That from Genesis to Revelation, vemos a Dios honrando a quienes le honran, we see God honoring those who He a que honor Him, honran su nombre, those who honor His name, a que honran su presencia, those who honor His presence, a los que honran sus principios. those who honor His principles. Ahora, lo primero que yo quiero que usted entienda en esta hora And first thing I want you to understand this hour es que la honra comienza con Dios. is that honor begins with God. Diga, la honra comienza con Dios. Say, honoring begins with God. Hay varias maneras de honrar a Dios. There are many different ways you can honor Los God. honramos conociendo quién Él es. We honor in knowing who He is. Ahora, primeramente, para usted poder honrar a alguien,
Now, firstly, for you to be able to honor someone, usted primeramente tiene que reconocer que esa persona tiene una autoridad sobre usted. you have to first recognize that that person has an authority over Si you. usted no reconoce que esa persona o Dios tiene esa autoridad sobre usted, If you don't recognize that God has that authority over you, usted jamás va a poder honrarlo. you'll never be able to honor him. Así que lo primero que tenemos que descifrar en este principio So the first thing we need to get locked in this principle es que Dios tiene autoridad sobre nosotros. is that God has authority Dígale, over dígale a us. su Amen. vecino, Dios tiene Look to your autoridad neighbor sobre and mi you say, vida, God has authority over my Dios life. tiene autoridad sobre mi salud, God has authority over Dios my tiene health. autoridad sobre mi dinero, God has authority over my Dios tiene finances. autoridad sobre mi familia, He has authority over my Dios family. tiene autoridad sobre mis decisiones. He has authority over my A la que usted decisions. entiende que Dios tiene autoridad sobre usted, And in you understanding that God has authority a over you, usted se le va a hacer más fácil honrarlo. it's going to be easier for you to honor him. Ahora, debemos aprender a honrar a Dios. Now we should honor God. Porque honrar a Dios significa, número uno, darle el primer lugar. Because when we honor God, it signifies giving him No es number one dejarlo place. para lo último. It's not leaving him the last place. No es faltar a la iglesia por cualquier razón. It's not missing out church just for any reason. Dejar de servir porque se sintió mal. Or stop serving because you Cuando felt usted bad. honra a Dios, But when you're honoring God, usted lo pone en su primer lugar. you put him in first place. Él es su prioridad. He is your priority. Él es su primado. He's your Él es lo first. más grande para usted. He's the biggest, Podrá greatest thing usted unto you. amar a su esposa. You could love your wife. Podrá amar a su esposo. You could love your husband. Pero Dios es primero que su esposa. But God is first Dios es before your primero que wife. sus hijos. God is before Dios es first primero your que sus children, nietos. before your Dios grandchildren. es primero. God is first. Diga, mi Dios es primero. Say, my God is first. Número dos, lo honramos valorando su presencia. Number two is when we honor him by valuing his presence. Usted llegar a la casa de Dios You coming to the house of God, simplemente por llegar a este lugar, just simply coming to this place, usted está valorando su presencia. you're valuing his presence. ¿Cómo valoramos su presencia en la How iglesia? do we value his presence in the church? Adorando cuando estamos adorando. Worship when we're worshiping. Hello. Cuando está la palabra de Dios siendo recibida por nosotros. When the word of God is being preached and we're being received by it, Romper con toda distracción. breaking away from all distractions, Poner el teléfono a un lado. put the phone to the side, Cerrar Facebook, Instagram. close off Facebook, Y Instagram, poner atención a lo que Dios nos está hablando. and pay attention to what God is saying. Eso es valorar su presencia. That's valuing his Porque presence. déjenme decirte, el Señor está aquí en esta mañana. Because let me tell you something, the Yo no Lord sé is si here in usted this lo ha place this sentido, morning. yo lo he I sentido don't know en if you esta felt it, mañana. but I felt him here in this place. Lo tercero que podemos hacer para honrarlo es obedecer su palabra. The third thing we could do by honoring him is by obeying his word. La palabra misma dice, este pueblo de labios me honra, The word itself says that these people with their lips honor me, pero su corazón está lejos de mí. but their hearts are far from me. Así que hay un tipo de honra que es solamente de labios. So there's a type of honoring with the lips. En Puerto Rico dicen buche y pluma nada más. In Puerto Rico, there's a saying, Buche y pluma. Eso se refiere a un decir de una gallina, ¿verdad? Que tenía mucho buche y muchas plumas, pero cuando se quitaba todas las plumas para hacer un caldo, era una gallinita así de flaca. that it had a lot of feathers like a chicken, but when it took all their feathers away, it was really skinny. Solamente era apariencia. It was just an appearance. Y el Señor dice en su palabra, este pueblo de labios me honra. But the Lord is he's saying that with these people Aleluya, honor me with their gloria a lips, Dios, say te amo hallelujah, Dios. glory, Pero we tan love you, pronto God. salimos de la iglesia, But the estamos moment honrando we a leave the Dios. church, are we honoring God? Reconocemos su autoridad We recognize his authority, y lo honramos sirviendo en excelencia. and we honor him in service of excellence. ¿Qué tiene que ver el servicio con la honra? Bastante. What does service have to do with honor? Porque A lo lot. primero que reconocemos es su autoridad sobre nosotros. Because the first thing we recognize is his authority Y over us. reconocemos que la iglesia es parte de su reino. And we recognize that his church is part of his Y cuando kingdom. usted se compromete a servirle a Dios, And when you make the commitment to serve God, no está ayudando a un pastor, you're not helping the no está pastor. ayudando a una iglesia, You're not helping a church. está sirviendo en el reino de los cielos. You're serving the kingdom of Y heaven. eso es parte de la honra. And that is part of honor. Ahora, muchas personas quieren las bendiciones de Dios And many people want the blessings of God sin honrar a Dios. without honoring God. Desde Génesis hasta Apocalipsis, como dije ahorita, From Genesis to Revelation, as hay I said ejemplos de before, honra. there are Y examples el of más, honor. el más común es el ejemplo de Caín y Abel. The most common one is the one of Cain and Abel. Los dos llevaron ofrenda, Both of them took an offering, pero Abel honró a Dios con lo mejor. but Abel honored God with the best offering. Caín solo cumplió por cumplir, Cain just fulfilled just to fulfill. pero
Abel separó lo mejor But Abel separated the best porque reconocía la autoridad de Dios. because he recognized the authority of God. Caín solo cumplió el requisito religioso. Cain just did the minimum of the request, the religious request. Abel adoró con todo su corazón. But Abel worshiped with all his heart. ¿Sabes que la iglesia moderna está llena de Caínes y Abeles? And you know that the modern church is filled with Cain and Abels? Que vienen a la iglesia por venir. That they come to church just to come? Hay que pellizcarlo para que saque una alabanza. You have to pinch them to take out Hay a que worship out of them. parársele en el callo que más le duele para que diga You gloria a have to Dios. step on their foot that hurts them the most. They Y can say, cuidado "Glory si be to no God." se le sale una mala palabra. And be careful that a bad word doesn't come out. No han entendido que aquí se viene a adorar Because they've not yet understood that we al come que here es to digno de worship toda the gloria one that is worthy of all y glory toda honra. and all honor. Así que hay Caínes y Abeles en la iglesia. So you see, there's Cain and Abel's in the Vienen church. por el compromiso religioso. And they just come because of the religious Es que commitment. si no vengo el pastor me va a llamar el lunes por la mañana. If I don't come, the pastor is going to call me on Monday. Si no voy la gente va a decir que estoy apartado. If I don't go, people are going to say I'm going away, falling away from the ¿Qué church. importa lo que diga la gente? What does it matter what people Lo say? que debe importar es lo que dice Dios. What needs to matter is what God says. Porque la gente no te va a juzgar. Because people aren't going to judge you. Podrá hablar de ti, They may speak bad pero el que against te you. va a juzgar es el Señor. But the one who's going to judge you Cuando is te going to be the presentes Lord. ante el trono de la You gracia. present yourself before the throne of grace. Ahora, yo creo que nos deberíamos preguntar, So, but I believe that we need to ask ourselves, ¿estoy sirviendo verdaderamente a Dios am I serving God truly? o estoy honrando a Dios verdaderamente? Or am I honoring God truly? Lo otro que debemos entender, The first thing that we need to understand, primero que honramos a Dios y la honra comienza con Dios. and that we honor God, and Hay honoring una begins parte with God. muy importante de esto. And there's a very important Porque part in all of this. Proverbios 3:9 dice algo. Because in Proverbs 3:9 says Que hay otra manera de honrar a Dios. that there's another way Diga, to diga, honor hay God. otra manera de honrar a Dios. Say with me, there's another way to honor God. Proverbios capítulo 3 verso 9. Proverbs chapter 3 verse 9. Dice, honra a Jehová con tus bienes Honor the Lord with your wealth. y con las, ¿qué dice? And what does it say? Primicias With the first de fruits todos tus frutos. of all your produce. La palabra habla de honrar, de reconocer la autoridad, The word of God speaks about honoring and recognizing the del authority of peso God. y la importancia que tiene Dios por encima de todas las cosas. The weight and importance that God has over all things. Y nos dice el proverbista And the Proverbs tells us que una de las maneras que podemos honrar a Dios, además de su servicio, that one way that we can honor God aside from service, además de a través de la adoración, aside from worship, además de reconocer su autoridad, aside from recognizing His authority, es a través de nuestros bienes. is through our goods. Que mucho nos duele esa parte. How much does it bring us pain, that part? De poner a Dios primero en nuestras finanzas. To put God first in our finances. Habrá alguien, se acabaron los amenes. Amens are done. Claudia, se acabaron los amenes. Claudia, the amens are over. Que mucho le duele a la iglesia. How much does it pain the Pero church? sabe que el ofrendar y el diezmar Don't you know that offering Es- and tithing honra. is honor? No es una donación, It's not a donation. es honra. It's honor. Y cuando tú honras a Dios con tus primicias And when you honor God with your first y con, fruits y con tus bienes, and your goods, primicias es lo primero, hermano. and the first fruits is first. Por eso yo no puedo entender gente que dice, pastor, es que no me da. That's why I don't understand people that say, I don't have enough, Pastor. No te da porque no lo estás haciendo primero. You don't have enough because you're not Porque doing cuando it tú first. separas la parte de Dios primero, Because when you separate what's God's first, Dios bendice el restante. God blesses the Pero esto rest. no lo queremos escuchar. But we don't want to hear this. Queremos decirle que eso es del Antiguo Testamento. We want to say that's from the No, Old no. Testament. Cada principio No, listen, every principle tiene su comienzo en el Antiguo Testamento, has its beginnings in the Old pero Testament. se solidifica en el Nuevo But it's Testamento. solidified in the New Testament. Entonces tenemos que honrar también al Señor con nuestros bienes y con nuestras primicias. So we need to honor God with our goods and our first Yo sí, yo fruits. sé que no está ahí, pero me puede buscar el próximo verso, el verso 10. Proverbios 3:10. Proverbs 3:10. Búscamelo ahí rapidito. Porque cada principio tiene su recompensa. Because every principle has a La reward. palabra dice que cuando tú honras a Jehová The Word of God says when you honor the con tus Lord bienes y con tus primicias de todos tus frutos. with your wealth and with the first fruits of all your Aquí produce. viene lo que hace Dios. And then the next verse is what God does. Amén. Proverbios 3:10.
Proverbs y 3:10. serán llenos tus graneros And all your con storehouses abundancia, will be filled in y abundance. tus lagares rebosarán de mosto. And your storehouses will Hay overflow. una recompensa de parte de Dios There's a reward that comes cuando from tú God sencillamente lo pones when primero. you simply just put Him Dígale a first. tu vecino, Look to your neighbor and say, tenemos neighbor, que honrar a Dios con lo primero. we need to honor God with what's first. Lo otro que debemos entender The other thing we need to understand es que la honra siempre reconoce lo que Dios ha depositado en otros. is that honoring always recognize what God has Diga, deposited la in others. honra Honor siempre reconoce will always el recognize depósito de Dios en otras personas. the deposit of God in O sea, other people. no tan solo honramos a Dios. It's not only us just honoring God. Hay personas que Dios ha distribuido de su autoridad. There are people that God has distributed by His Ha authority puesto un llamado sobre sus vidas. and placed a calling over their Y lives, nosotros tenemos que honrarlos. and we need to honor them. No por quienes son, Not because who they are, porque todos somos iguales ante la presencia del Señor. because we're all the same before the presence of Pero God, por lo que carga de parte de Dios. but what they carry from God, Por el llamado que carga, por el depósito de the Dios en su calling, the vida. deposit of God in their life. La palabra dice en Romanos 13:7, The Word of God says in Romans al 13:7, que honra, honra. to whom honor is due, honor. Así que también es la capacidad de reconocer el llamado y la autoridad que Dios ha puesto sobre una persona. See, it's also the capacity to recognize the calling and honoring of what God has placed over Hay una someone. historia muy famosa en la Biblia que refleja esto. There's a very famous story in the Bible that reflects this. Y es la historia de David y Saúl. It's the story of David and Saul. La historia de David y Saúl revela que David recibe un llamado a ser rey. The story of David and Saul reveals that David receives a calling to be king, Cuando todavía Saúl estaba como rey. yet while Saul was still king, Saúl le tomó celos a David Saul was jealous of y David, lo perseguía para matarlo. and he pursued him to kill him. Y cuando la vida se lo puso en las manos a David, And then when he had the moment to kill Saul, Saúl se acostó a descansar en una cueva y ahí en esa cueva más profundo estaba David. Saul found himself in a cave to rest, and David was in that cave. Pero David, a pesar de que Saúl lo estaba matando, lo que quería matar, That even though Saul was pursuing to kill him, David reconoció la autoridad que Dios le había dado. David recognized the authority that was given to the Y Saul. cuando le preguntaron por qué no lo mataste, And when they asked David, why didn't you kill él Saul? dijo, Dios me libre tocar el ungido de Jehová. He said, God liberate me Eso from touching es the Lord's anointed. honra. That is honor. Déjeme ponerle otro ejemplo. Let me put in another La example. palabra dice que cuando Noé llegó a tierra después del diluvio, The word of God says when Noah came to the ground after the flood, el líder del pueblo, el único que Dios había salvado, the leader of the people, the O sea, only one that God el saved, más santo de la tierra, the most holy one of the earth, el que había predicado por tantos años the one who had preached for so many y years, solamente se salvó su familia, and the only ones that were saved was his family. llega a la tierra y coge una borrachera. He gets out of the boat and to the ground, and Pero- he gets drunk. Pero hermano, una borrachera. But he gets drunk, Y se desnudó and he was naked. y comenzó a bailar desnudo, hermano. Se And he- convirtió en stripper. And he began to dance naked. He's a stripper. Yo creo que voy a hacer una predicación que se llama De predicador a stripper. Now, I'm going to do a preaching call from stripper, from preacher to stripper. Y mientras este hombre danzaba And desnudo, while this man was dancing naked, dos de sus hijos cubrieron su desnudez. 2 of his children covered his nakedness. Pero uno comenzó a mofarse de él. But one of them began to gossip. Uno no lo honró. One of them didn't honor him. Ese que no lo honró The one that didn't honor him, fue maldito he was cursed porque no honró la desnudez de su padre. because he didn't honor the nakedness of his father. Así que la honra, You see, honor, aunque borracha, se respeta. even though they're drunk, respect them. Esto no se trata de la persona. It's not about the person. Vuelvo y digo, esto se trata del I depósito, repeat again, it's about the del deposit that's llamado in de them, Dios. the calling of God in them. ¿Quiénes somos nosotros para juzgar, Who are we to para judge? señalar, Who are we to point para the finger? hablar, To shame, para to speak murmurar? against, to gossip. Ay, yo vine fuerte el día I de hoy. came with strong stuff today. Saúl estaba equivocado. Saul was mistaken. Saúl había fallado. Saul had failed. Saúl había pecado. Saul had sinned.
Pero David entendió el principio. But David understood the principle. La honra no depende de la perfección de una persona, Honor doesn't depend on the perfection of that person, sino del orden establecido por Dios. but the order established by God. Déjeme volverlo a repetir. Let me repeat that again. La honra Honor no depende doesn't depend de la perfección de una persona, on the perfection of a person, sino del orden but instead the order establecido por that's Dios. been established by Cuando God. Dios establece una autoridad sobre alguien, When God establishes an authority esa over someone, autoridad se honra. that authority is honored. Y cuando tú honras esa autoridad, And when you honor that authority, Dios terminará honrándote a ti. God Habrá will alguien in the que end pueda honor you. decir amén. Is there anyone that could say amen to that? Me encanta porque I love this because la palabra dice, the word honra says, a tu padre y a tu madre. honor your father and your mother. Mire, no dice ama a tu padre y a tu madre. It doesn't say love your father and your Porque mother. sabemos que todos los hijos, la mayoría, amamos a nuestros padres. Because we know that all children, you know, the majority of us love our father and our No mother. dice cuida a tu padre y a tu madre. It doesn't say take care of your father and your mother. No dice llévalo a pasear todos los fines de semana a It tu doesn't padre y say tu take them madre. out every weekend. Dice honra a tu padre y a tu It says madre. honor your father and your Es mother. interesante It's interesting porque la palabra no declara because the word of God doesn't declare honra a tu padre cuando has sido un buen padre. honor your father when he's been a good father. Honra a tu padre y a tu madre cuando han sido buenos proveedores. Honor your father and your mother when they've been Cuando te good han criado providers. en un buen hogar. When they've raised you up in a good Cuando te han home. dado lo que tú necesitabas. When they've given you what you need. La palabra dice honra a tu padre y punto. The word registers honor your Así father que and para la mother, and honra that's it. no hay no hay condiciones. So for honor, there's no Cuando condition. Dios te pide honrar, When God asks you to honor, simplemente te pide honrar simply just porque honor hay him. un principio que él honra a quienes le honran. Because there's a principle in No hay honoring condiciones. those who honor him. Diga, There's diga, no no hay conditions. condiciones. Say with me, there's no conditions. Este principio de honra no solamente reconoce a Dios, This principle of honoring doesn't just recognize también God, reconoce a nuestros padres, but it also recognizes our a parents, nuestros líderes, our leaders, a nuestros pastores, our pastors, a nuestros maestros, our teachers, a nuestras autoridades, our authority, a las personas mayores. those elders. Se ha perdido el espíritu de honra en nuestra sociedad. That which a spirit of honoring has been lost in our A mí me society. hierve la paciencia It boils my blood. cada vez que veo un video en las redes sociales Every time I see a video on social media de alguien desafiando la autoridad de un policía. of someone rejecting the police's authority, Llámelo como usted quiera. whatever you want to Aquí no call it, estamos hablando de política, we're not talking about political. estamos hablando de honra. We're talking about honoring Porque se le ha dado una autoridad because there's an authority a that's esa been given persona para que haga su trabajo. to that person to do No their estoy job. hablando y excusando a los que ejercen su fuerza más allá de lo que deben de I'm not ejercer. talking about or excusing those that exercise their power excessive Ni force. estoy justificando, eso está Nor mal y am I punto. justifying it. That's wrong. Estoy hablando que period. todo policía, But I'm speaking about every todo officer, police oficial de la ley every officer of the law se merece un respeto. deserves a Usted respect. sabe que mientras usted está roncando en su cama, muchos de ellos están patrullando su vecindario. You know why you're sleeping in your bed, snoring, they're patrolling your neighborhoods. Usted tiene la osadía ni de darle la licencia de conducir cuando se la pide. And then you don't have the audacity to give them your driver's license when they ask of it. No hay honra. There's no honor. Y queremos que Dios nos bendiga, And we want God to bless pero them. no hay honra. But there's no No honor. honramos a nuestros padres, We don't honor our no parents. honramos a los ancianos, We don't honor the elders. no honramos a nuestros líderes. We don't honor our leaders. Se van de la iglesia y salen hablando de todo el mundo, de Raimundo, inventándose historias, They murmurando. leave the church and they speak about everyone, Una, inventing a thing. vivimos una cultura de deshonra. We live in a culture of dishonor. Pero la cultura del reino no es una cultura de deshonra, iglesia. But the culture of the kingdom is not a culture of dishonor. La It's of cultura del honor. reino es una cultura de honra. The culture of the kingdom is of Que no honor. necesita condiciones para yo honrar. That there's no conditions needed for me to honor. Simplemente yo honro el depósito de Dios en la vida de la persona. I simply just honored the deposit of God in a person's life. Ahora existe un solo terreno donde crece la semilla de la honra. Now there's only a specific ground where that sow of honor Escuche, grows. escuche esto. Solamente Listen, existe un terreno there's only one type of fertile que ground cultiva la semilla de la honra. that cultivates the seed of honor. Y ese terreno es la humildad.
And that ground is called humility. Una persona que no honra Someone who doesn't honor es una persona altiva, is a person that's prideful, que se cree más que los demás, that think they're better than the que no rest of se everyone, puede someter a ninguna autoridad. that they don't need to submit to any authority. Uno le dice blanco y ellos dicen negro. Someone tells them it's white and they say it's Uno black. les dice canta y ellos recitan. Someone says sing and they just recite. Uno le dice ven y ellos se van para otro lado. Someone says come and they go somewhere else. No respetan la autoridad. They don't respect the authority Porque no crean en la honra. because they don't believe in Es honor. porque su orgullo los ha hecho salir de una vida de humildad. Because their pride has made them get out of a lifestyle Para of humility. reconocer que bíblicamente To recognize that biblically, Dios puso gente sobre nuestras vidas con autoridad. God has placed people over our lives with authority. Proverbios 15:33, esto es Biblia. Proverbs 15:33, this is what the Esto Bible es says. Biblia 001. Bible 101. Dice Proverbios 15:33. Bible of Proverbs Y 15:33. la honra precede a la humildad. And humility precedes honor. O sea, tenemos que ser humildes So we have to be humble para poder tener honra. to be able to give honor. La humildad lo que hace es que prepara el carácter nuestro What humility does, it prepares our character para que llegue la honra. so that honor can come. Porque Dios mira de lejos al altivo. Because God looks afar. Jamás Dios the podrá prideful. honrar a una persona altiva God will never be able to honor a prideful que person. se crea mejor que That nadie, they think they're better than everyone. que crea que tiene más que nadie, That they have more than everyone. que canta mejor que nadie, That they sing que better than predique everyone. mejor que That nadie, they preach better que than Dios lo everyone. use mejor que nadie. That God uses them more Dios than no everyone. puede honrar eso. God cannot honor Es más, that. el texto que leímos al principio, Even more the text that we read at the ¿se beginning. acuerdan? Do you en recall? 1 de Samuel 2:30. In 1 Samuel ¿Sabe de 2:30. dónde sale todo este principio de honra? Do you know where the principle of honor comes from? De personas que no se sometieron a la autoridad sacerdotal. Of people that didn't submit to the priestly authority. Y esa historia nos cuenta que Dios tuvo que establecer lo que era honra. And that story shows us what God had to establish honor. Para que el tabernáculo que se estaba formando, So that the tabernacle that was being que formed, luego se convertiría en la estructura en el monte Sión, that later would be turned into a structure on fuera Mount y Zion, tuviera una cultura de honra. that they would have a culture of honor. Cuando la honra llega antes que la humildad, When honor comes before humility, produce orgullo. it produces Por pride. eso es que a veces nos esperamos que nos honre el Señor. No, es que el Señor tiene que trabajar primero en tu orgullo. We wait for God to honor us, but God needs to first work in your Porque pride. después de la humildad es que viene la honra. Because after humility is when honor comes. Muchas personas desean promoción, Many people desire promotions, pero no el proceso que precede a la promoción. but not the process that it takes to get to that promotion. Mire, yo tenía en mi trabajo una jefa que me hizo la vida imposible. Listen, I once had a boss that in my job that made my life miserable. Y sabe que en nuestro trabajo también tenemos que aplicar la honra. And you know something, even in our jobs, we need to also apply honor. Porque sea como sea, No matter whatever the case may es be, una autoridad que está sobre nosotros. there's an authority that's over us. Y me acuerdo que esta mujer me hizo la vida imposible. And I remember working and she made my life miserable. Todos los días, antes de yo irme, tenía que reportarme a ella. Every day before leaving, I need to report myself to her. Ir a su oficina con una lista Go to her office with a list de las cosas que yo había hecho en ese día. of all the things that I did that day. A veces ni me oía ni me hacía caso. Simplemente era el capricho de yo llegar a su oficina a rendirme y a someterme debajo de ella. Sometimes she didn't even listen to me while I was telling her what was on the list. It was just her, me just simply surrendering to do what she said. Y me acuerdo que un día el escritorio de ella quedaba en la parte de atrás del mío. And I remember one day her office was behind my office. Y un día yo estaba hablando con otro compañero de trabajo preguntándole de algo que estábamos haciendo, trabajando junto, un proyecto. And one day I was talking to my coworker. We were just talking about, a project that we were doing together. Y ella de su escritorio empezó a gritarme And from her office, she was yelling at me porque se creía que yo estaba hablando con alguien de mi familia en español. because she thought I was talking to some of my family in Spanish. ¿Sabe? Me avergonzó delante de todo el mundo. I felt so Me dijo cosas hirientes, pero que usted embarrassed no in front sabe. of everyone. Yo empecé a llorar en mi escritorio. I began to cry right there in my office. Ella era más joven que yo, She was younger than I, pero ella tenía autoridad sobre mí. but she had authority over me. Y comencé a orar. And I began to pray. Me acuerdo un día yo llegaba siempre temprano, más temprano que todos los demás. And I remember one day I used to get there early before anyone would Y arrive. parece que ella antes de irse imprimió algo en la impresora de la oficina. And one day she printed out something in the office.
algo que comprometía su integridad en la compañía. something that would compromise her integrity in the company. Y yo fui a imprimir algo por la mañana And I went to go print something out, y me encontré lo que ella había imprimido el día anterior. and I found what she had printed the day before. Yo podía, hermanos, I tomar could have ese email, gotten that email, llevarlo a recursos humanos, taken it to the human resource, y esa persona no duraba ni 2 minutos en la compañía. and that person wouldn't last 2 minutes in the company. Pero ahí es que se mete el Espíritu Santo a bregar nuestros corazones. But that's where the Holy Spirit comes to work in our ¿Sabe qué hearts. yo hice? Me fui a orar. You know what I did? I went to go pray. Señor, ¿qué hago? What do I do? Esta mujer me está haciendo la vida imposible. This woman is making my life Me está difficult. robando la paz. She's stealing my peace. Todo el mundo trabaja aquí lo más tranquilo menos yo. Everyone works so peacefully Nadie here se except for reporta a su me. jefe más que yo. No one has to do as Ya much esto as es I una do. persecución. This is a Tú persecution. me la has puesto en las manos. You've placed in my hand. Pero pensé en Saúl y David. But I thought about Saul and El David. Espíritu Santo me trajo eso a mi mente. And the Holy Spirit brought that to my Y a mind. pesar de que no era espiritual, porque era más carnúa que nada, Because even though she wasn't spiritual, because she was more carnal than anything, tomé el email, I took the email. le saqué copia. I took copy Por si acaso. Por si just in acaso. case. Just in case. Diablo es puerco, por si acaso. The devil's evil. Guardé la copia en mi archivo. I put the copy in my Y archive. cuando ella llegó, le dije, ¿me permites 5 minutos contigo? And when she got there, I said, "Can you permit me 5 Y es minutes lo with que me you? dijo, me dijo, no te puedo dar 5, dímelo en 2 porque no tengo tiempo. I can't give you 5. I can give you 2. Tell me quickly." El Señor probando a uno. And the Lord tested. Yo era, oh sí, pues tú no tienes tiempo, pero el chart tiene, ¿sabes? You don't have time. Yo le dije, no me va a tomar mucho I tiempo. said, "It's not going to take a lot of time." Le dije, anoche, esta mañana cuando llegue, This morning when I got here, me encontré este email tuyo I found this email of yours que habla de tu integridad. that speaks about your integrity. Le dije, tú tienes que tener cuidado con lo que tú imprimes, You need to be careful what you print, porque cualquiera que quiera hacerte daño, because anyone that wants to do you wrong, que tú le hayas hecho la vida imposible, that you've made their life impossible, puede tomar este email, could take this email, llevarlo a HR, take it to HR, te pueden a ti votar en esos primeros 5 minutos. and they can fire you in Esa those mujer first se 5 minutes. puso roja, She turned red. cambió su semblante, She changed her se face. puso a temblar, She began to shake. bajó su rostro She lowered her y face, her llorando head, me dijo, gracias Luis. and crying, she said, "Thank you, Luis." Desde ese momento And from that moment, cambió completamente conmigo. she changed completely with me. Se fue de vacaciones y hasta un regalo me trajo de vacaciones. She went on vacations and she even brought me back a gift. ¿Por qué? Porque Why? la honra produce honra. Because honor produces ¿Qué yo honor. hice? Yo no What hice el did I papel do? de tonto. I didn't Yo play dumb. honré. Y cuando tú honras, I honored, and when aunque you la honor, persona no tenga las cualidades para que tú la honres, even though that person la may not palabra have the dice qualities que that you tú la honor them, honres. but the word of God says to honor Y them. tuve mi recompensa. And I had my reward. Ahora, algo bien importante And something very important que no debemos olvidar that we shouldn't y forget pasar por alto nor overlook es que la deshonra cierra las puertas a lo sobrenatural. is that dishonoring shuts the door to the supernatural. Así como la honra produce honra, Just like honor produces honor, la deshonra cierra las puertas para lo sobrenatural. dishonor shuts the door to the ¿Cómo usted supernatural. sabe esto, pastor? You say, how do you know this, pastor? Jesús llega a Nazaret, Jesus arrives to al Nazareth, lugar donde él había nacido, nació en Belén, pero se había criado en Nazaret. to the place where he grew up. Donde él con su papá ayudaba en la carpintería. Where there with his father, he would help in carpentry. Jesús era el Hijo de Dios. Jesus was the Son of God. El Espíritu Santo había venido sobre él. The Holy Spirit had come over him. Estaba haciendo milagros y prodigios. He was doing miracles and signs. Ya tenía wonders. seguidores y discípulos. He had disciples, Y followers. llega a Nazaret. But he comes to Y Nazareth. Mateo 13:55, escuche lo que dice. In Matthew 13:55, listen to what it Y says. se burlaban de Jesús. And they made fun of Jesus. Dice, ese es el antes, el 55. Y se burlaban And they scoffed. y decían, no es más que el hijo del carpintero. He's just a carpenter's son. Y conocemos a María, su madre, And we know Mary, his mother. y a sus hermanos Santiago, José, Simón y Judas. And his brothers, James, Joseph, Esto Simon, es uno and más Judas. del corillo de nosotros. This is just someone amongst us. Pero Jesús le dijo, But Jesus said to them, un profeta recibe honra en todas partes menos en su propio a pueblo prophet is honored everywhere else except for his own y land, entre su propia familia. even amongst his own family. Por lo tanto, escuche esto. Even more, furthermore,
hizo solamente unos pocos milagros He only did a little bit of miracles debido a la incredulidad de ellos. because of their unbelief. Otra traducción dice debido a la deshonra de ellos. Another translation says, according to their dishonor. Mire esto, el lugar donde Jesús hizo menos milagros In the place where God did less miracles, no fue donde había menos demonios, it wasn't where there was less demons. no fue donde había más pecado, It wasn't where there was less sin. no fue donde había más oposición. Donde había más oposición. Or there wasn't a place where there was less opposition. Fue donde no había honra. It was where there was no honor. ¿Por qué? Why? Porque la honra produce honra. Because honor produces honor. ¿Sabe que la pregunta no es si Dios tiene poder para bendecirnos? The question isn't that does God have the power to bless us? La pregunta es si hemos creado un ambiente de honra en nuestras vidas The question should be, have we created an atmosphere of honor in our para lives que Dios pueda manifestarse. so that God can manifest ¿Qué himself? produjo la deshonra? Escuche esto, por favor. What produced that dishonor? Listen Porque esto carefully. suele suceder en las iglesias pequeñas. Because this can happen in small churches. ¿Qué produjo What produced la deshonra en Nazaret con Jesús? dishonor in Nazareth with Jesus? Diga, familiaridad. Say familiarity. La gente estaba familiarizada con Jesús. The people were just familiar with Lo Jesus. habían visto en su naturaleza humana. They had seen him in his natural humanness. Posiblemente lo habían visto Humanity. martillarse un dedo y decir y gritar y correr por toda la casa con el dolor. They may have seen him once helping out his father and hitting his thumb with the hammer and running Conocían around sus crying. familias, conocían They sus knew padres, his family, they knew his conocían su parents, profesión, se they knew his habían profession, his familiarizado profession. demasiado con él. They were all too familiar with him. Y esa familiaridad produjo deshonra. And that familiarity produced that Esa dishonor. deshonra produjo incredulidad. That dishonor produced unbelief. Y esa incredulidad cerró la ventana de los milagros. And that unbelief closed off the doors to miracles. Cuando escuche esto, por Listen, favor, church, iglesia, carefully. que ese es el tema de este mensaje. Because this is the topic of this message. Cuando dejamos de honrar, When we stop honoring, dejamos de recibir lo que viene del cielo. we stop receiving what's coming from No heaven. es que Dios no escuche, It's not that God doesn't hear. no es que Dios no conteste, It's not that God doesn't es respond. que cuando no practicamos la honra, It's when we don't practice honoring. el cielo se cierra. Heavens close. Dígale a su vecino, el cielo se cierra. Look to your neighbor and say, the Cuando heavens no are closed. practicamos la honra. When we don't practice Y honoring. muchas veces, iglesia, And many times, las church, mayores bendiciones the greatest blessings están tan cerca de are nosotros, so near and close to us. pero la deshonra nos impide recibirla. But dishonoring stops it from us receiving it. Así que tenemos que practicar la honra, So we need to practice honor. porque la honra siempre produce recompensa. Because honor will always produce La a Biblia nos reward. enseña que la honra produce favor y gracia. The Bible shows us that honor produces grace and favor. Si no, pregúntele a José. If not, ask Joseph. La honra produce bendición. Honor produces blessing. Pregúntele a Jacob cuando honró a Labán. Ask Jacob when he honored Laban. La honra produce longevidad. Honor produces longevity. Cuando honramos a nuestros padres, nuestros días se alargan. When we honor our father and our mother, our days are prolonged. La honra produce acceso. Honor produces our access. Cuando Esther honró al rey, When you honor the king, pudo entrar a la recámara del rey. you could enter the throne room. La honra produce promoción. Honor produces promotion. Josué, Joseph, en 40 años, Joshua, en Joshua. 40 años en el desierto, 40 years in the desert, no hizo otra cosa más que honrar a Moisés. he did nothing else but honor Moses. Moisés no era fácil. Joshua wasn't easy. Moisés Oh, no era Moses fácil. wasn't easy. Moisés golpeó la peña. Moses struck the rock. Moisés a veces se le salía el monstruo, Sometimes he would get angry, pero había una autoridad otorgada por Dios but there was an authority ordained by God que Josué supo respetarla. that Joshua knew to respect. ¿Y sabe qué sucedió? And you know what happened? Cuando Moisés dejó de existir, When Moses died, la honra tocó la vida de Josué. the honor touched the life of Y Josué Joshua. se convirtió en el líder del pueblo. And Joshua turned into the Porque leader of the la people of honra Israel. produce
promoción. Because honor produces Diga, la promotion. honra produce Say with me, honor promoción. produces promotion. Escuche esto porque la honra no es emoción. Listen to this. Honor is not emotion. La honra es una decisión que tomamos día a día. Honor is a decision we make day Mire, to day. yo le doy gloria a Dios por esta iglesia. I give glory to God for this Por church. cada llamada que recibí esta semana. For every phone call I received this Por week. cada texto que recibí preguntándome por la pastora. For every text I received La asking for pastora, the a pesar de pastor. que tenía su teléfono apagado, eso eran Even though the mensajes, first- llamadas. First lady had her Yo phone tenía turned hasta off. ganas de apagar el teléfono, hermano. I wanted to turn it off. Pero ¿sabe qué? Eso demuestra honra. But what that shows and demonstrates is Eso nos honor. demostró a nosotros el amor que la iglesia nos tiene. It showed us the love that the church has for Que us reconoce la autoridad que Dios nos ha dado and recognizes the authority that God has given para us dirigirnos a ustedes a las promesas de Dios. to direct you to the promises of God. Eso es honra. That is honor. Y Dios sabe lo que hace. And you know what God does? Honra a quienes le honran. Honors those who honor Him. Gente que se ha ido de la iglesia a otros estados, ¿verdad? Por la puerta de al frente. There are people who've left the church through the front door to other Mandando states. flores, mandando textos, mandando Sending oraciones, flowers, texts, mandando prayers, textos bíblicos. biblical texts. Porque Dios honra a quienes le honran, Because hermano. God honors those who honor Him. Es decidir valorar lo que Dios valora. It's making decision to value what God La values. honra es reconocer la mano de Dios en las personas. Honoring is to recognize what God, what people are in God's Es hands. respetar la autoridad establecida por Dios. It's to respect that authority that's been established by Es God. poder caminar en esa humildad y reconocer que todos tenemos una autoridad por encima. To walk in that humility, to know that all of us have an authority over us. La honra es el puente, iglesia. Honor is the bridge, Ese puente invisible donde estás y donde Dios quiere llevarte. that invisible bridge where you are and where God wants Y to take cada you. vez que honras lo que Dios estableció, And each time you honor what God has established, vas pasando paso a paso ese puente. you're making step by step on that bridge. Hoy nos llama Dios a volver ese principio de honra. Today, God is calling us to go back No to that importa lo principle que of la honor. sociedad diga. It doesn't matter what society No says. importa que la sociedad nos respete. Mire, hermano, yo estaba viendo un video Listen, I was watching a video de los tiempos de nosotros. in these times that we live in. Nosotros vivíamos en un vecindario Oh, we lived in a neighborhood, y había una familia que se llamaba la familia Machuca. and there was a Ese family era called. el apellido. Their last name was. No era un sobrenombre, Machuca. era el apellido Machuca. It wasn't like a nickname for them. It was Y their tenían como family 15, name. como 15 muchachos. They had like 15 kids, Y todos eran terribles, hermano. and all of them were bad. Todos eran terribles. All of them were bad. Y yo me acuerdo que cuando venía la maestra y llamaba el papá de Machuca. And I remember when the teacher would come and would call Mire, the parents yo of estaba en Machuca. cuarto grado y me acuerdo, se llamaba I was in Roberto fourth grade. Machuca. Se llamaba el I muchacho. remember there was a classmate. His name. I remember his Todavía name, Robert y Machuca. ha llovido de eso desde cuarto grado. Man, it's been a long time since fourth grade, but I still remember his Y name. llegó el papá al salón And the father came to the school. y la maestra le dijo, mire, yo lo mandé a llamar porque ya yo no sé qué hacer con este She muchacho. says, listen, I called you because I don't know what else to do with him anymore. Este muchacho me falta el respeto. This person disrespected me. Ayer me habló malo delante. Yesterday he spoke ill of me in front of everyone. El papá estaba mirando a la maestra And the father was looking at the teacher. y cuando oyó eso solamente lo miró a él. And when he heard that, he just looked at him Solamente lo miró. with just a look. De mirarlo, ese muchacho se paró y vino donde el papá. With just looking at him, he got up out of his seat and came Sin to the father preguntarle. without Sin preguntarle. without asking him. Miró a la maestra He looked to the teacher y sacó la mano y le metió pero tremenda cachetada en la cara. and he slapped him. Y le dijo, y este es el principio. Cuando llegues a casa, prepárate. He says, this is just the beginning. When you get home, prepare yourself. Pero ya eso no sucede en estos tiempos. But that doesn't happen anymore in these Ahora times. llegan los padres a atacar a los maestros a la escuela. Now parents come to attack the teachers in A school creerle a los sinvergüenzas que están criando en sus casas. to defend the bad kids that they're raising in their home Y aplaudirle las bicicletas robadas que llevan a la casa. and to applaud the stolen bikes that they're taking home Y a defenderlos delante de todo el mundo. and to defend them in front of everyone Porque el nene mío no. because my child don't get in with them. Y nos
nos hemos puesto y nos hemos acostumbrado a vivir en una cultura de deshonra. And we've gotten so accustomed in living in a culture, in a Pero society eso of no es lo que dishonor. dice la Biblia, But that's iglesia. not what the Word of God says, Hoy church. Dios nos está llamando a vivir una vida de honra. Today, God is calling us to live a life of honor. Porque la palabra nos dice que Él honrará a quienes le honran. Because the Word of God says He will honor those who honor Him. Si tú quieres que Dios te honre If públicamente, you want God to honor you publicly, comienza a honrarlo a Él begin to honor Him y a todo lo que Él ha puesto sobre ti en autoridad. in everything that He's placed over you in Quiero hacer un everything He's llamado placed final over y you in termino y authority. nos vamos todos a comer y a visitar a la pastora. And I want to make a calling so we can close out and go eat and visit By the way, si pastor. va a First visitar a lady. la pastora, esto es un paréntesis, si va a visitar a la pastora But seriously, if you're going to go visit the First Lady, y tiene un perfume fuerte, por favor límpiese con wipes. if you have a strong fragrance, a Porque perfume los or cologne, perfumes fuertes le están haciendo, le pueden causar please reacción. wipe it off with wipes because it's causing irritation. Pero nos preguntamos el día de hoy. But we must ask ourselves Y today, esto es un llamado a la conciencia. and there's a calling to your conscience. Estamos honrando a Dios con nuestra vida. Are we honoring God with our lives? Estamos honrando su palabra. Are we honoring His Word? Estamos honrándolo con nuestras primicias. Are we honoring Him with our first fruits? Estamos honrando a Dios con nuestras vidas, con nuestros servicios. Are we honoring Him with our lives, with our service? Estamos honrando a nuestros padres. Are we honoring our parents? Son una carga para nosotros. Is it a weight for us? Estamos honrando a nuestra familia. Are we honoring our family? Estamos honrando a nuestras esposas. Are we honoring our wives? A la compañía. Mire, ¿sabe una cosa? Listen, do you know something? Si usted está viviendo con su esposa y no se ha casado, If you're living with your spouse or your significant other and you're not married, usted no le está honrando. you're not honoring them. Así que comience el día de hoy So begin today. a sacar esta semana, a ir al registro demográfico allá en Take Downtown out this week to go into the city courts and the registries y for comience a like honrar marriage a su esposa. and begin to honor your wife. Porque si lo ha aguantado tantos años, Because if you've been with them for they've put up with you for so many years, ella merece honra. she deserves honor. Así como te comen las habichuelas, el arroz, los gandules. And same way you eat the La beans, chuleta. the pork chops, the A lo rice. mejor para ti es insignificante, For you it might seem insignificant, pero para Dios es honra. but for God it's honor, Y para ella también. and for her as well. Y se acabaron los amenes. The amens are over with. Honre a su familia. Honor your family. Honre a su esposa. Honor your wife. Cuando viene alguien a hacerle cucamonas en su trabajo, When someone comes to make their life difficult at work, honre el pacto que un día en este altar honor the pact that one day on this altar que dijo que iba a ser fiel a esa mujer. that you're going to be faithful to that woman. Igual al hombre. And same thing to the husband. Honre a su esposo también. Honor your husband. Aunque venga uno con más dinero, Even though someone comes with more money, con menos barriga, with less stomach, con más pelo, with more hair, hónrelo honor him para que Dios lo honre. so God can honor you. Porque Dios sigue declarando la misma verdad. Because God continues to declare the same truth. Yo honro I honor a quienes me honran. those who honor me. Y cuando Dios decide honrar a una persona, And when God makes the decision to honor someone, ninguna puerta puede permanecer cerrada. no door can remain shut. Ningún milagro puede aguantarse. No miracle can be detained. Ninguna petición a Dios puede resistirse. No petition unto God can be resisted. El cielo se abre The heavens open y Dios te honra and God honors you simplemente porque tú lo honras a Él simply because you honor him y porque tú honras a todos los que están en autoridad sobre ti. and you honor all those who are authority over you. Dice, yo quiero que se ponga de pie en esta hora. And I want you to stand on your feet at this hour. Y quiero que hagamos un compromiso, And I want us to make it a commitment de honra. a commitment of honor. Y le digamos al Señor, That we tell the Lord, Señor, por favor, Lord, please, aunque este mundo no te honre, even though this world may not honor you, aunque la honra haya pasado de moda en esta cultura, even though honor seems to be a passing thing, nosotros como cristianos debemos vivir una cultura de but honra. as followers of you, we need to live in a life of honor. Vamos a orar. Let us pray. Padre, en esta hora Father, at this te hour, bendecimos y te honramos. we bless you, we honor you, Y te damos gloria porque tú has estado aquí con nosotros. and we give you glory because you've been here with us. Te pedimos perdón, Señor, We ask you forgiveness, Lord,
Si en alguna ocasión te hemos deshonrado, que sabemos que sí. If there's any moment that we've dishonored you, in which we know we En have, cualquiera de las áreas que hemos hablado in esta any mañana. of those areas that we have spoken about this morning, Ayúdanos a honrarte con nuestra vida, help us to honor you with our con lives, nuestro servicio, with our service, con el obedecer tu palabra, in obeying your con word, nuestras primicias y nuestras ofrendas y nuestros diezmos. with our wealth, our offerings, our first fruits, our Ayúdanos a tithes. honrarte, Señor. Help us to honor you, Lord. No porque tú nos honres, Señor, simplemente porque tú eres merecedor de toda honra. Not so that you could just honor us, but because you're worthy of all Pero tú honor. has sido tan bueno, Dios, Because you've been so good to us, y a God, pesar de que tú eres merecedor de toda honra, that even though you're worthy of all honor, tú has decidido honrarnos para atrás a nosotros, you've decided to Señor. honor us back, Lord. Ese es tu carácter, That is your Señor. character, Por Lord. eso te damos gracias el día de That's why hoy. we give you thanks today, God. Ayúdanos, Señor, a honrarte mejor. Help us to honor you more better. Ayúdanos a honrar, Señor, a las personas que están en autoridad sobre nosotros mejor. Help us to honor those who are over authority, Ayuda a honrar a nuestros authority of us pastores, nuestros better. líderes, To honor our pastors, our leaders, nuestros policías, nuestros gobernantes, Señor. the police officers, our government. Aunque tal vez no estemos, Señor, alineados con su manera de pensar. Even though we may not be aligned with their way of thinking, Pero, Señor, tu palabra dice que tú eres el que quita y pone gobernantes. but your word says that you're the one who places Y si and tú los removes pusiste como governments. gobernantes, And if you place them as governors, nuestro deber es honrarlos, Señor. are required Aunque no to estemos de honor, acuerdo con sus even though filosofías. we're not in accordance, in agreement with their Padre, en el philosophy. nombre de Jesús, Father, in the name of Jesus, ayúdanos a vivir una vida de honra. help us to live a life of honor. Ayúdanos, Señor, primero a honrarte a ti. Help us to first honor you, Y sabemos que cuando comenzamos a honrarte a ti en Because todas nuestras áreas, because when we know that when we begin to honor you first in all areas ahí of our también lives, comenzamos a honrar a otros, Señor. there we begin to honor others as well, Lord. Crea y provoca en nuestro espíritu Create and provoke in our spirit un espíritu humilde, a humble spirit, que es el terreno más fértil para la honra. which is the best fertile ground of Padre, honor. que no nos creamos mejor que nadie, Let us Señor. never think that we're more better than anyone. Sino, Señor, que como dice tu palabra, que no tengamos ningún mayor concepto de nosotros que de otros, Señor. And as your word says, let us not esteem ourselves more than anyone. Sino, Señor, que todos nos veamos como tus hijos, Señor. That but instead we would all see ourselves as your children, Y Lord. que sí reconozcamos a quien tú has depositado, Señor, esa autoridad, And that we'd recognize that authority that you've deposited para poderlos honrar como dice tu palabra. to be able to honor them as your word Hoy says. nos arrepentimos, Señor. Today we repent, Todos Lord, nosotros, all of us. si en algún momento, lugar, tiempo, And if any moment or place hemos deshonrado, Señor, tu nombre, we've dishonored your name, hemos deshonrado tu palabra, we've dishonored your word, hemos deshonrado nuestros pastores, we've dishonored our pastors, nuestros líderes, our leaders, nuestros jefes, our nuestra policía, nuestros our gobernantes. bosses, our police officers, our government. Perdónanos, Señor, Forgive us, Lord, y ayúdanos, Señor, and help us, a Lord, que tu reino se establezca en nuestras vidas. so that your kingdom would be established in Porque our haciendo lives. eso sabemos Because in doing this, we know que tu reino es un reino de honra. that your kingdom is a kingdom En of el honor. nombre poderoso de Jesús. In the powerful name of Jesus. Amén, amén. Yo quiero que usted Amen. salga de su I asiento want you to get out of your seat y salude a alguien and say hi to y someone. le diga bienvenido a este nuevo tiempo de honra. Say welcome to this new season of Bienvenido honor. a este nuevo tiempo de honra. Welcome to this new season of honor. Vamos a honrar más. Let us honor Vamos a more. honrar mejor a Dios. Let us honor God better. Vamos a honrar mejor a los que Dios ha establecido autoridad. We're going to honor those who have been established with authority. Porque sabemos